Nah, to nili pinila bangso a video bang ke nali tumhan na palang po athe non lamalam la so aning kan 2011 and 2021 aning kan bang kang thilang mane bilughat hola bilughat along hadi ne tum party chu dam lo kicheng lo party chu dupik kichu tum ta hai ki bang tum mai prai dos tabak dui ba dos group bak do mana si jo sunari hai jo lahoi hai jo langsun non thu ge me peklo ar beng long ta famous o pot la si nili tanang ni tum han na pak lang no jo mane nili youtube long ta mane no pining fast lo kedam la non bang digression hor muda do hoilo non bang ke digression hor muda non bonai bom lo pen tang wang wala mane non si ke odlok la non december prai december ke jut mane tang si ke ong bo na si e son son ni long long ni bak na li tum han na chuning rilo mane la bang so a video lang ra nang li tum nang lang dun pajutha jo asonari me lang nu ta mane la non akimi lo non akimi mane suneri ke do lo non si penela non bonai wala la non ni youtube lo na lang dun an panda churu lo apen an so se la bang so video ki thek thu long thu ji aphan belek belek bosita nili bonai bomji asi la bang so na lang dun pajut lim ji aphan si chuniri lo la pen la nili youtube akimi lang bolote subscribe tha la pen bell account ta bell tha jo la step hai la po langsun ke dam ke lang dama step lo lage ala ke lang dama step lo non si ka bonai lok la asi labang so video non nang ke lang dun bom non nang tum nang ke lang dun bom atuman ta ning chin duk lo na pe nang ke lang dun nang pa ju dun non jo labang so a step lo langsun ke lang dam a step lo la langsun dung a step lo lage non si bonai bom la sunari nang pak lang lo mane suniri non bang sapso mi chel bon digression hor muta do chelo nang na non prang pante non mi chel bon dei